Bawa ukwayiphi club kanene waqhekeka Nedbank uziva njani ngowina namhlanje? Ndisiva kamandi gqithi. Mhlawumbe inkomo bendifuna upusha ngamandla apho. Ndifuna upusha itarget yakho ibingubani kule race? Bengenawotshi, andithanda ukubaleka ngaphandle kotshi. Andinawotshi kodwa ke ndiqondile nje uba kule ndawo ndibaleka kuyo noko aba ndibaleka nabo ngabafana. Okay, so uthayima ngabo? Ndihamba ngabo, ndithayima ngabafana. Okay, so iplan yakho ibisithini ukuza kule race namhlanje? Ufuna uwina i-age category okanye irace okanye ubusithini? Bendifuna uwina i-category. Okay, uziva njani njengoba uyiwinile ke ngoku? Ndisiva kamandi kakhulu. Ndiziva rayithi. Kwiklabhu obukuyo ngaphambili ubuziwina ezi-age categories, uyaqhubeleka nokuwina njengoba ukwi-Achilles? Ndaqhubekeka bendiwina but ndidibe more ngokunqa kwa-Achilles ndafumana imotivation kakhulu phaa. Khasixelele ngale motivation iyifumeneyo phaa. Iinto zehlangu zotreyina ndiyazifumana. Yonke into i-supplement akho nto ungayifumaniyo. Okay. Ne-transport accommodation yonke laa nto. No, it's fine. Congratulations, ma. Ithini i-next race yakho? I-next race yam i-challenge i-Bay West. Oh, okay. Next week. Okay. Uzawubaleka yiphi i-distance? Uzawubaleka i-10, then uzobaleka ke ngoku esibandana, Great Khaya. Great Khaya, okay. Awuyi ku-Masters? Hayi, i-Masters andizobaleka ndiphiphesele. Ngawusebenzile, ma. Enkosi kakhulu. Okay, Nkosi.